Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Wa twirid a qarrbeɣ ɣak-t g yusra dak s-inna: Zeɛma qaɛ ira wani ɣas a baba-s am wext-nna? Ad ak-t-id-tawi cek-d-yawen zi Lḥusima s uqrab ixeyyeḍ. Ur teɛrimed waxxa taqmijt tṣeḥ. La, la. Taniti. Ya tcetteḥ, ya tehrek tazwawt, tban d ci n tḥaǧet zzat yiwdan. Mani teǧǧid a Kenza? Bu ifiran-nneɣ iɛdu lḥudud. Ixeṣṣ-i kis msefhameɣ. Yak ur ixeṣṣ walu? Netta wa ixeṣṣ walu. Azu illa ad yessnen belli qa netta yejhed ktar-zi. Inni d uma ssneɣ mliḥ. Lmuckil wa ɣari bu ddalil. Ad aɣiɣ Yusra ad tẓar kamirat-nni. Ruḥ ad tẓar taḥemrunt-nni beɛda qa neṭṭef-it. Ma nniɣ belli kul ass ala melmi tmedduzu dayes deg lbaryinti. Ddenya iwaǧeb belli kul nhend xawen gay ḍḥa lbaryinti di qdax iceffan. Tɣerḍeḍ. Twaǧeb belli kul, ur čči waǧeb iceffan. Čči nɛezzu arquz n uɣrum i tɛawen, ur čči mduzu neɣ teksed. Cka d-tebbaḍ arquz n uɣrum, ca d ay tenɣeḍ Numidya-inu. Tcemma ɣaneɣ-d Yusin. Tesxarqem xaneɣ. Ur necci ntiq i kenniw. Mra neqbeɛ zi tɣerrabet, min d uma gɣnec. Mayemmi d aɣ-tucim bumbunat n waman deg umcan n licence? Ɣalṭ i tewqiɛ. Iǧǧ. Inni mmuten? Neccin wa nzemmar a nemḥa min ikteb Sidi Ṛebbi. Lmektab. Mri d lmektab tiri wa itewqiɛ ku twarat. Ssnex mamec txeddmem u min teggem. Dagi da tɛedred ak ḥedd ḥima wa tessiɣed abrid. Tejjid iwdan di rust n rebḥar bra liṣanṣ ar ɣa mmten. Ḥima cek ad teksid tinɛacin marra. Ḥefḍex cek a Ṣaleḥ Ɣanču. Ssnex marra min txeddmed. Nhar-a a kem-feḍḥex. Min tḥesbed x ixef-nnem? Wa bak Ṣaleḥ, acmi ɛad tcemmed 10 zzayem di ddunect-nnem. Ara min teqqared? Usiɣ-d abrid. Xas iɛessasen. Yalla tebda kid. Ha ɣam d-ɛeqbex. Taẓa les caméras n villa n Zitun. Dɣi ɣa trajir. Ayt-inu, ayt-inu. Ayt-inu, ayt-inu, ayt-inu. Ah, Sidi Ṛebbi. Nnan-ayi di lmedrasa truḥ-ak ca n ijjen cek i d-isekken. Ttwasekk ḥedd. Zeɛma tiwiḍ ayt-i? Ha? Cek d uma ssneɣ-c. Kulci ad tegged cek. Tameddit. Zi 6 ar tameddit marra wa yettɛerri yijji aca ǧǧeɣ i tudaḥ-nnec. Ayt-inu Ḥasan. Wida? Wida? Min tɛennid? Nɛam a Yusra. Maci wa tessent walu. Mḥend? Xsa, xsa, xsa mliḥ, xsa mliḥ. Wa ǧa isbuhri lɛuba wala cem. Min teqqar? Piratage? Min yeɛna wa? Min iqqan l'informatique amer wa tessin? Wa zi lbumbu. Tɛewwer. Allô. Mani teǧǧid? Aqi gi taddart. Ɛad xeṭfen cemmi. Waxa. Aqi traǧaɣ-c. Ɛafak Ǧihad, ugaɣ sanitin. Fsex iman-aya. Ad zzuɣ ad ẓareɣ baba meskin, ur ssineɣ mi yeǧǧa. Lla ɣak, maɛlik d yemma-k niɣ d učma-k, iwqeɛ-as manaya taḍiḍ. Fekkar waha. U ɣak min ɣa texṣaḍ. Min dak mara wreɣ tgid ixef-inek terhid. Wellah ma din-aɣ ci n tḥajet i ḥedd. Ɛafak Ǧihad, aḥeq sanitin. Qa wa ɣa-i ḥedd mebra baba. Netta wa ɣas ḥedd mebra nec. Min dak mara ktiɣ cek ci n tḥajet. Wellah ma din-aɣ ci n tḥajet i ḥedd. Ɛafak. Ɛafak, Allah yerḥem lwalidin, Ǧihad, ugaɣ. Ziɣ netta iwdan ɛawlen x kulci. Yana kulci qeṭɛeɣ-asen g uɛeddis. Wa ǧǧiɣ-asen ɣa yessiwlen. Cem min da yessemxawḍen g iman-aya, ur ǧi bu tṣaleḥ. Cem yessemxawḍ i ssid-nni i yarḍen aṛṛu d iberkan. Min ɣas ak ṣaleḥ? Min mi rebda yarḍ aṛṛu d iberkan? Min mi rebda yesnuffa aɣembub-ines? Nec unna mi da yuc rmus, ḥisseɣ-ax minni d netta i da isellken zi bnadem-nni tuɣa ixs ad isɣarqen di rebḥa. Ci qqar ixef-inu, unni mi yagem ɣas ci n tḥajet ak tɣerrabut-nni da iɣarq. Wa itiri ca n pirate ɣas ca n leḥsab ak ṣaleḥ ɣa ncu. Min zi min itegga mmu, wa izmar ad t-igg ijj n bnadem ɛadi wah. Unni txeṣṣ ad t-nessen g min yudsen. Nni qa tafit ɛya zeg-neɣ mux ixeṣṣ. Mec qa netta itɛawan-aneɣ? Ǧi bu fabur. Qa tuci qa ittara ibidyuwat-nni n farmasiya. Ih. Hiya ɣas ca ula kunni umi qqaren Bufiran. Qa min zi d acqa. Wa netta tit wa itiri ɣir ca n mafya ura netta. Subḥan Llah. Melmi ma qa cem akka diri ra ɣayet. Astiqa yak betxana. Ayri yessen. Kta mi xezziyax bac ac-yaxu. Allô. Lla, ira ceɣreɣ cwit. Ci n programme tuɣa? Ɣar ijj n lmuckil ixeṣṣ ad itḥell s min zimma. Ci n ijj n ipirata i kamira n taddart imseḥmar mi tuɣa disent. Lla. Cbeddex mi tuɣa dis twasejjlen din. Waxa, waxa. Itxeṣṣ-ayi disque dur mi yeǧǧan kamirat-nni. Disque dur yusra, lla, lla, ɣza ci jjneḍ. Ya, ɣas d asɣennit. Ṣafi. Aw, slama. Yeḥṣer. Yazzu ttesjilat-nni n villa-nni n Buɛak. Mecḥal ad s-ddiɣ tinɛacin? Min d as-ɣa tedda, cek qa txeddmeḍ ɣas. Acu ɣas xeddmeɣ ci? Qa nec tessneḍ dayen. Qa netta i da irezqen. Qa nec qa qtiɣ zzak s lɣarad wa. A wellah ma ur igi ssas tinɛacin, wellah ma tḍiza ci n tḥajet. Tiqet ay ɣak g ixef-nnec, d tenni d ay-yejjin ssiɣeɣ ɣa jj tfus. Mcem, mcem. Wa min ɣa xsaɣ ktar. Wayni, mecḥar ɣa s-taɣ tinɛacin? Musa! Musa, kker, aqa zzaɛim yusa! Musa! Musa! Tekka dik temɣart ar ɛuɛret. Ay aneggaru ɛibad Allah. Zzayk d ɣa sɛeddeɣ, zzayk. Yalla. Ruḥ azud xas rxu qbel ad aɣ-tefḍeḥ. Yalla. Jmeɛ akis feddiɣ akk muddat nhara. Ḥuriya. Adef, adef, ɛawed ay mendam imsan. Qa baba-m ur xam-yejji amcan. Inna-yi baba tugid ad yi-tẓar. Baba-m d axsir d mmi-s n familya. Ɛawed qa iqqar-am kulci. Maca ur d-yefhim ci gita. Min ǧi wac yefhim? Sfhem-ayi. Beɛda nec ad iriɣ g uxxam. Ur fhimeɣ. Zeɛma sfhem-d mara texsed. Turid mara neqqim am yan temsaga, nessawar g tilifun, nteffeɣ marra. Iwa. Ar da tfehmed day? Wah. Ur ǧi min ɣa tfehmed ktar. Wa zzuɣ ci baba-m mi ɣa yefhem ci n tḥajet teǧǧi bu tenni nettat. Ad kis-d-awiɣ ɣer ɛib. Cu zzak ẓriɣ ɣa lxir. Mi zi yegged? Cu tagged ɣ zi ḥedd. Yusra, xa yella wac ay d-isked ur-nni ad xedmeɣ ccer. Iɛjeb-ayi marra mi tennit. Ssuya ntemẓar i rebda. A Si Ṣaleḥ, allô. La, maɛlic, qa ɛad uṭiseɣ. Wa, uciɣ-as-t. Yemken qa ɛad ixeddem daysent. Nniɣ-ac Si Ṣaleḥ, qa kamira-nni iqseḥ ad yarmi daysent. Iwa ṣafi, nec nniɣ-ac wa. Yalla, teṣbeḥ ɛla xir. Si Ṣaleḥ. Idir qa yumen belli nec d-yeǧǧa-c nican. Inna-yi ad ḥtarmeɣ baba-m. Bye bye, yalla. Bye bye. Yak ur teṭṭiseḍ a Si Ṣaleḥ? Tufid ixs ad jdriɣ. Iwa, mta. Acu iga walu? Yettma din lḥal. Iwa, menni. Tḥeqq ɛan lweqt. Nec a sidi mesteɛd ad kceɣ marra mi texsed. Afek-ayi wa. Maca ixeṣṣa wa iẓar ḥedd manayenni. Yalla, yalla, tensid. Micmi ɣa txezzard ɛawed? Wi k tsawared? Is tinṭeq ɛawed? Jaweb-ayi, wa tweḍḍar had. Rxemt wa. Tsawared ag rxedmet? La, ku ḥedd i d-yusin zi Lḥusima. I min ɛnan timesrayin-a, wa texsed ḥedd a hen-iẓar? Jaweb-ayi. Ṣafi. Teggid afeqqas n iɛmer. Waxxa. Jenned, jenned di tkanunt, ncallah. Ar ṣṣbeḥ uca nemsefham. Maɛlik ɣa tɣaxed cem d yeǧǧi-m, ura yaɣ imin-nnem akidi da. Sebḥan Llah, zeg wami cem tejjiɣ nec akim di tamara. Alu, Silya? La, tufid iɛteq. Tidet? Iwa ɛla slamtha. Min teqqad? Ṣafi waxxa, ḍaruri ixeṣṣ a nemẓar. Ṣafi waxxa, tiwecca ɣ 10. Yalla, tensid di rxir. Ɛad wa din ḥedd a wlidi. Ass-a wa teḥdajed. Wenni da iḥekkem? Rrayes? La, wenneɣni. Wenni umi qqaren bu ifiran. Cek tecwart-inec. Ass-a ɣad yas ura lla. Ass-a min teḥdajed? I cek min d ac-iruḥ? Aji? Cek ɣa tǧibud mmi-s n Ɛebqader n Buzecti ɣa aqen di rebḥa. Tessent baba? Allah ya weddi. Qa neccin ǧant kulci danida. Mara ḥedd teḥdajed ca, qa da ḍebbax uman. Ur zik ḥdijeɣ walu. Ca trajiɣ netta. Wa, cek i yessnen. Ayat-inu, min dam d-awiɣ nhar-a? Ɣa d-tawi ḥalawit n Ɛzizi. La, ḥalawit n Ɛzizi ma teḥli. Ad am-d-awiɣ ij n lḥajet ḥsan zzays. Ṣafi? Wa d ayi-tjawbed ca x useqsi-inu. Ma tɣir ac-qa ttuɣ niɣ? Ma melmi tettu bac tettu nhar-a? Iwa jaweb. Ha tameddit. Xas ad k-ssiwreɣ wa. Ruḥ ad tilɛed ɣiri. Cḥal i ɣa tkecd ac ssidfeɣ ɣas? Uɣal min ɣa c-kceɣ. Iwa, qec ad tweqɛed tfuct. Waxxa, mara ikci ca ḥajet, ac uceɣ 10 di 100. Azin. Rrbeḥ. Maca d amezwar, ad ssneɣ min zzis teḥdajed. Ij tḥenjart yuẓẓu xas nec ssneɣ mani s-tekk. Ḥuriya niɣ? Tessned? Allah ya. Mani yeǧǧa? Siwer wa tegged. Yak rxun ur d imeddukal zeɛma niɣ lla? Aqt ɣaneɣ di taddart. Asmi ɣa ged rxun, aqec rjayda, ad dewreɣ cek ɣa abrid ɣa Bu Ifiran. Ṣafi? حورية مع صاحبتها في الدار، وبو يفيران غادي يمشيو عندها دابا. Ixeṣṣ-aneɣ lmuwafaqa d urar zi wizarat ṣṣiḥḥa. S uya i ixeṣṣ-aneɣ ad nessewjed ijj n ṭṭalab. Deg-s llista n leḥwayej i ɣa tawi ljemɛiyya. Ddiwana uɣa-neɣ akid bu lmuckil. Ar tilifun. La, la, maɛlic, qa rraqm ur t-ssineɣ ci. Ar x tilifun, ar xas ur tsetḥi. Qa uḥreɣ rajiɣ, aṭṭas manaya. I min d ac-tɣir? Ma tɣir ac as-d uca tadfed niɣ? Qa wa d Bu Ifiran, ur ǧi ca d tirart. Ɛzizi. Min dinni? Xseɣ akic ssiwreɣ ict minut jar-i d akic. Adef. Jaweb, jaweb. Qa ta ɣa c tneccid xak. Ad ruḥeɣ. Wi ac-ssiwḍeɣ? La, la, ɣa ruḥeɣ. Alu. Ḥuriya, xta-k n ǧučči seg ddad. Hiya maca qa Bu Ifiran iraḥ ɣasent ad iṭṭef. Ɛelm-asent niɣ ruḥ ɣasent. Arr-d xafi Ḥuriya, arr-d xafi dɣiya. Nniɣ-am, min d am-iḍhan mara barrḥeɣ-as i baba? Iwa mara ḥḍant? Alla, as-iniɣ ad ig liḥtiyaṭ-ines.